Ọbo, inu igho iran rhie ne uwẹ na, inu igho iran rhie ne ọbo, ne u na nọ ta sẹ. Ewisiẹn Igiatọ wẹ iran ka ru iran re. Ọ fi unu gie governor ọghe Edo State, ovbi ẹre ladian do gu ẹe gui. Vbe ọ ma ka ru iran re? Vbe ọ ma ka ru iran ọbo? Ugbẹn wa si amẹ, wa si ovbirri gba ovbirri. Wa si ovbirri gba ovbirri na hun. Ọbo, emwi ne ọ ru, wẹ ne Ewisiẹn Igiatọ ẹsẹ dẹ guẹ, wa miẹn vbe ọ fi unu gie e governor ne ọ gha sẹ. Ọ wu kie ẹre ke nọkpa na. Ọ wẹ ruẹn wẹ egbe yọẹn. Ọ wẹ emwa ne ọ do ban do bito. Ovbi ẹre ne ọ diẹn ne uwa ya rẹn Albert ne ovbi ẹre. Ọ na do ladian do gu ẹe gui, ọ gu te egbe vberriọ. Vbe ọ ma ka ru iran re? Wa ma ka wẹ ọ ta wẹ, Albert werriẹ irẹn nọ. Wa vbe ghe o. Okay, ọ gu uwẹ guan nian. Albert do gu uwẹ guan nian, Wisi Igiatọ. Albert gu uwẹ guan na, de ne uwẹ tama erha wẹ, egbe ghi yin erha. Ọ kike ukia ne erha kpa, ne vbe a ban do bito. Ovbi ẹre na do gu uwẹ guan, Albert, ọ na do gu uwẹ guan, u na rhovbiẹ erha rhovbiẹ iye, ọ ma ye fo vba, u na rhie igho ruẹ gie ọbo. U na wẹ na dẹlẹ ovbi ọkhuko vbe ẹki olehia. Ovbi ọkhuko na ka dẹlẹ, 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 u ya zẹ ẹse ni zẹ obọ vbe ẹkun. U na kpa nian. Vbene u fi giẹ, erriọ vbe do fi guẹ. Uwẹ Obaseki, uki ẹre kẹ ne ọ kpa vbe government, egbe yọẹn. Ọ vbiẹ rẹn, ovbi ẹre na do wẹnẹ wẹ ghe ne ọ bota nian. Ọ wu ma ka ru iran vbe rhọkpa. A wẹ wọ affect father, affect son. U tie uwu egbe yin erha. Ọ vbiẹ na do rhie egbe yọn nuẹn. Ovbi ẹre na do rhie egbe yọn nuẹn, Albert na do rhie egbe yọn nuẹn. U na rhulẹ kpa na rrie ọghe ọbo nian. U na wa rhulẹ kpa na rrie ọghe ọbo. Vbene uwẹ ghi mu ọbo rre na nian, wẹ na ghi sẹ owa vbe akhuẹ nian. Obaseki na wẹ ne u do gie kere egbe ne ọ yọn ma irẹn, ne u do de dọtọ khin, ne u do fix drip lele irẹn egbe, ne u do cool irẹn temperature. A wẹ Obaseki ye police winna ivbi Ẹdo o. Obaseki, iran wẹ ogun gha gbe o. Ọ si ẹbọ ya sunu wa tie nene iwinna. Ghe ọbo nian, ọbo wa to ghe. Ọbo wa to ghe, ọ wẹ ọ ka ru iran re. Vbe uwẹ i fi unu gie erha nẹ? Wẹ fi unu gie erha nẹ, Obaseki wẹ egbe yọn ke a kẹ. Ovbi ẹre na họn. Ovbi ẹre na do khuẹn ni wẹ, wẹ na ya mu ẹbọ rre na, u ya mu gie Albert. Avbe iran ne ọ kpobọ yọ ẹre na, iran ne ọ kpobọ yọ ẹre na, Ewisiẹn Igiatọ, iran ne ọ kpobọ yọ ẹre na. Wẹ wi mẹ ọkpa sẹtin, I wọlọ ruẹ obọ iran, I wọlọ ruẹ obọ iran. Wẹ wi mẹ ọkpa nọ. A i ghe ọmwa sẹ ọmwa. Uyinmwẹ dan ne u guẹ ni. A i ghe ọmwa sẹ ọmwa. Ọ sẹ na ye uwa yọ. I wẹ ne Izabodo khama ivbi Ẹdo na ne iran wi vbe suẹn, ma roro vbiọ. Iran wẹ ovbi na ka ẹfẹn ẹvọn ọmwa. Sokpan emwa ne ọ bu tie wẹ u ma wẹ Albert emwi, u ma wẹ Albert emwi, u ma wẹ Albert emwi. Vbene imẹ ye, u mẹ wan gẹdẹgbẹ khin. Ne I gha sẹ uki biẹ, ẹmwata ne ọ rre tama emwa, I fi emwa werriẹ. I fi emwa werriẹ, but sokpan a do ta, ẹmwata ke balọ vbe egbe vbene imẹ do ta ẹmwata ma wẹ na nian. Wẹ gu erha guan, vbe erha mu lẹ ọyọ, wẹ gu governor ne ọ gha sẹ Obaseki guan, vbe erha mu lẹ ọyọ, ọ ban dọ ka ghere. Vbene ọ ma suẹn musician yọ, ọ ma suẹn obito, wẹ na san ladian, u na wẹ te uwẹ comedy, u na do gu ovbi ẹre guan. U khian khama rẹn wẹ ukia kẹ ne ọ kpa na, uwẹ te egbe vba yọẹn. Ovbi ẹre na ghi ladian Albert, ọ na do reply wẹ. I ghi vbiẹ Ẹdo ne ọ bun kẹrẹda, de emwi iran ru yogo, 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 iran wa ru yogo, yogo. I na ghi vbiẹ Ẹdo so. I ghi iran vbe iran ru yogo, yogo, yogo. Because ya rre do ta ẹmwata, a wẹ ne trade khin. Ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ tama uwẹ na. Ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ tama uwẹ wẹ isi ẹgia tọ. I ma rre do rhovbiọ. Ẹdẹ ọvbehe, ẹ i wa be emwi ku. Ovbi Amimi, uwu ovbi Amimi, Albert khin. Uwu ọ rhovbiọ, u ya rhovbiẹ iye, u na ya rhovbiẹ iye, ọkpa vba nian, u na kpa, u na rrie uwu Ẹdo. Uwu etufian ẹbọ, ulukpẹ ẹbọ, ghe ọbo ne u mu rre ne iran, ghe ẹbọ ne ọ tie, wa ka ru iran re, wa ka ru iran re, u na ka kpe orhu ne ọ sẹ ugbo iran. Gbẹn wẹ kpe orhu ne ọ sẹ ugbo, kpe orhu ne ọ sẹ, ọghe Godwin Obaseki ne ọ gha sẹ wẹ kpe orhu wẹ re, ovbi ẹre wẹ wẹ ne ovbi ẹre do khuẹn ne uwẹ. Okoli wẹ, I khian do vba vba gberra mwẹ. I khian do vba vba gberra mwẹ, ne I kia obọ rre. Ovbi ẹre ghi do guan nian. U na viọ ighogho ruẹ ladian. U na wẹ ne iran tie ẹbọ nẹ, ọ ma fo vba. U na viọ ighogho ruẹ ladian, ne iran tie ẹbọ nẹ, wẹ tobọ uwẹ vbe ladian, u na rhie gie tota, u na mu gberra, u na mu gbe iye, ọ ma ye fo vba. U na kpa nian, u na rhie kene u fian ruẹ re. Kene u fian ruẹ, kene wa fian ruẹ ne uwa ya kan igho ivbi Ẹdo vbe iku. Kene wa na fi ikhi ya ghe Destiny ọre ẹdẹrriọ nian, wẹ irẹn yọghọ ọbo, Emila mu gie ọbo, Emila. Ọ yọghọ ọbo, wẹ ya rẹn ọdọ ọbo ne I ya mu Emila rrie. Iran ya wẹ ẹbo ne iran do ya miẹn uwa igho ya vbe ẹvbo ebo. Okiekie ne iran da gie uwa. Ọnii nena na ne I wa zabọ te emwi rre na. Ne I kpẹ khian. Iran wa nọ khin iran dee, iran wa nọ iran ya khian, iran wa taba, iran wa taba va, iran wa iran do, iran do da mẹ, iran ya tọ. Ẹgiẹgiẹ nọ, a khian gidi nọ gbo. U gha khulo gbe, u gha khulo mu, ẹgiẹgbẹgbẹgbẹ ọ khian. Iran gha lele khian yọrre. Ọbo, akobẹ ne I gha kobẹ rrie guẹ. Wẹ ma vbe nọ ta sẹ. Ọbo okuta mẹ hin, ọbo ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. I ke ru emwi ne ọmwa nọ ta, I ke mu ẹbọ gbe ọmwa nọ ta. Wẹ tie ẹbọ nian. Wẹ tie ẹbọ nian, u do vbiẹ ọkhuko nian, u ya tie ẹbọ. A gha khẹ result, a khẹ result, khẹ, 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 a ye ukpo igbe khẹ result, ẹbọ egbe. Erha ima, ẹwa ogirigan, ọ ladian na khama uwa, wa ke tie ẹbọ ne uwa nọ ta sẹ. Ọ wa ke mu ẹbọ gbe ọmwa, wa nọ ta sẹ. Wẹ nọ ta nian, wẹ ke mu ẹbọ ladian. Akobẹ ghi iran tie wẹ. Ọ rhie 200 euro guẹ. Usuan sogho, sogho, sogho. Usuan sogho, sogho, sogho. Vbe ọ ya Albert ladian do gu ẹe guan? Vbe ọ ya Albert ladian do gu Akobẹ ghi iran guan? Ọna ya gba vbe igbava ne Albert gu ẹe guan ne okaro, mẹ ọ wọlọ ẹvbo obọ ẹre. Baba Albert ma gu idẹ. I na ladian na wẹ otọ rrọọ, avbe ibiẹka na ni viọ ladian na ya Akobẹ ghi iran, I na sẹtin obọ iran gba agbọn guọ. Vbe iran gha ye vbe ẹghẹ ne imẹ wọlọ uwẹ obọ ẹre, u ma ye rre ya san mwẹ ẹse, u ma vbe tie mwẹ ne ukpọn mwẹ ẹse. Vbe a wẹ ẹse, avbe ọse, ẹmwẹ ọse gho dan na, iran si wan, iran wẹ ẹse ne iran kpọn mwẹ ẹse. Ẹmwata ne ọ rre wẹ ne I do tama uwa na nian, I ma rre do deba obọ na, I ma rre do deba obọ na, I do clarify agbọn. Ne agbọn lobọ na ghẹ ne imẹ ta na yo, ne imẹ lele agbọn zẹ na nian. Wa ya rẹn wẹ ke ọmwa ke ọmwa ladian. Ọ lele ọmwa ni vbọ. Ọ ka vbe sunu vbe egbe Esther vbe ẹdẹrriọ ne uwa ya bẹghe ẹre, ovbi Godwin Obaseki ne ọ gha sẹ Albert khin. Wa gha fi emwi gha sunu nẹ, wa ke da pian like your thing. Deghẹ wa gha pian like your thing, I love your thing. Emwa ne ọ touch page mwẹ ne iran make na touch ẹre, e passenger ba kha nẹ nian. E school passenger ya ba kha nẹ ne ọ do ru ẹmwẹ, ne ọ do ru ẹmwẹ vbe obọ mwẹ. Mẹ ne ọ illiterate, but I rhie ẹwaẹn ne emwa ne ọ bun, I educate emwa ne ọ bun, iran make na mwẹ ẹwaẹn, iran ke ru emwi, iran ghe emwi ru. Ewisi Ẹgiatọ, ọ fi unu gie ne ọ gha sẹ Obaseki governor. Ọ wẹ Ọbandọ ka ghele, Ọbande avbe otu ne ọ yan ẹvbo ne ọ gbele ọmwa wa. Ọ wẹ ne ẹ vbe do band Obito, ọ wu rẹn wẹ te uki a kẹ nọkpa na egbe yọn. Albert ne ovbi governor, ọ na san ladian vbe owa, ẹguẹ ne irẹn guan vbe yan na, emwi dan vbe wẹ do a. I wa ghe uwa ya kẹrẹda dee, I wa ghe uwa. Gbe wa ghi rẹn wẹ ovbi ẹre nọ. Wa ke fi unu, wa fi unu, wa gu unu, wa sẹ, wa kẹ mwẹ ta. Ẹ i sẹ iran wa wu khẹ sukpọ wẹwẹ. Enọwanrẹn ọ sukpọ wẹwẹ. Enọwanrẹn gha sukpọ wẹwẹ. Unu ẹni ne ọ wu khẹ, enọwanrẹn ya sukpọ wẹwẹ. A bi unu ẹni fua. Ka bi unu fua. Ọkpa nian, ọ ladian tobọ ẹre, I wi si ẹgiatọ, ọ mu ẹbọ gbe. Oghian Albert, ọ mu gbe oghian iye, ọ mu gbe oghian erha. Ọ viọ emwa ladian ne ọ tie ẹbọ ne Albert. Ọnii ma ye sẹ. Ọ na ye kpa nian. Ọ na ya mu okutukutu ke ne ọ fian wẹ ẹre. Ọbo nọ, ọbo ma nọ ta. Ẹbọ ne ọbo tie na nian, vbe ọ na ya gbe ẹre. Owẹ Akobe ghe ma wẹ mwẹ, ọ ma ka fi unu gie iran. Erha Albert ne Ọbasẹki, Akobe ya fi iran ghe egbe yọn. Ọbande ni ya khian ne vbe do band Obito. Ọ vbiẹ na sa ladian, ivbi Ẹdo a. Ẹ vbiẹ na sa ladian, ọ na kpa nọ, ọ na mu ẹbọ. Di irẹn na ghi sẹ owa Akobe ghi iran na, governor na wẹ okay, lare nian. Ibadọ ka gele, Ibadọ kọtikọti. Mẹ ma kha miẹn Albert Obito. Wẹ a na wẹ egbe yin mẹ, uki ọ kẹ ne mẹ kpa na, governor na vbe rhie ẹkue, wa wẹ governor Obaseki, governor Obaseki. Rẹn ya mu ẹbọ rre nẹ nian. Ovbi ẹre ne ọ gbinna nẹ, ẹ khian report ma erha. Ẹ na wẹ ne I do ta ẹse vbene ọ ya report ma erha, ẹ mẹ wa ta na. I gha ghe video ghi mẹ na ghi tie erha report ma, SLC o, wa vbe ghe o. SLC wa vbe ghe o. Ọ ma dia, ọ ma fi unu guẹ, ọ wẹ egbe yọn wẹ, ọ wẹ egbe yọn wẹ. Ẹre na gu ọmwa ni wẹ iran mu ẹbọ iran tie, wẹ na wa la wẹ do wa gu Obaseki na gu wẹ rrie. A wẹ Obaseki, oghian ọba nọ o, oghian ẹvbo nọ o, oghian Uselu nọ o, oghian Iyekọfia nọ o, oghian Esan nọ o, oghian Nabugede nọ o. Wa ro iyo. Wa ro iyo. Wa ke aro emwi. Na kpẹ na danmwehọ. Iran wẹ ẹbọ gha zẹ wu ye owu rre, ma miẹn ọmwa na mu egbe. Ọ dẹ egbe werriegbe. Ọ siẹ, avbe erha ima ne ọ bun, avbe iye ima ne ọ bun. I'm here to educate the world. Vbene I do educate uwa na nian, wa gha video na. Avbe erha ima ne ọ bun, iye ima ne ọ bun, iran ye ogu iran. Tie ẹbọ nẹ, ne a i gualọ ọbo ne ọ khan sẹrriẹ. Akobe gha gualọ ọbo na khian vbe akhuẹ na, ọ ke sẹ owa iran wẹ ọbo na wu. Ọ ke sẹ owa iran wẹ ọbo na ọfian wu nẹ. Ọ te sẹ owa iran wẹ ọfian wu nẹ. A gualọ ne ọ do return generational curse. I vbe miẹn mama na, mama ne ọ rrọọ sin. Ọnii wa vbe guan yangan yangan kpa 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 kpa. Ne ọ wẹ iran tie mama na mama. Emwa ne ọ bun ye school ẹwaẹn gu iran. Mama na mama ni ọ ghi kọn sẹ vbe live video. Osague. Vbe iyẹn ne ọ wo rẹn yẹn khin. Iyẹn ne ọ wẹ irẹn emwi ne ẹbọ ẹre vbiẹ. Emwa ne ọ bun ne ọ ye Akobẹ zẹ godfather vbe ẹvbo ebo. Iran gbinna ne Akobẹ. Vbọzẹ ne Albert ne ọ ye Obaseki ya zẹ godfather, vbọzẹ ne iran gbinna Obaseki? Mama na mama, Osague ne ọ ta. Iran wu video ba wẹ, iye, anybody wey no do na something, anybody wey no do na something, go to Facebook, go and cross check. Emwa ne ọ ye Akobẹ zẹ godfather, they are fighting for Akobẹ. Why can Albert Obaseki can't fight for his own father, the SLC, the governor? No ga say Obaseki, mama na mama, ask you question. Gba bẹrẹ wa bu ye school, wa vbe wan. Gba no bu ye school, you have no faculties. I see how to fight people. I ma only swear ni iran ye ma. Ne ọ ye Akobẹ zẹ godfather ne ọ rhovbiẹ, Albert. I na ladian, I na do rinmwian uwa ne wa tie ẹbọ na kobẹ o. I na wa ba tie ẹbọ na kobẹ. Wa vbe tie ẹbọ na bat, I na do rinmwian Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Wa wẹ ne iran vbe tie ẹbọ na bat o, iran ghi vbe, iran na seize, iran ma tie ẹbọ na bat. Abat gha ẹwẹ, I na rinmwian Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ọni ma sẹ. U na kpa na rrie ọghe ẹbọ nian. U na ya mu ẹbọ, u na wa do tie. Ẹbọ ne uwẹ tie na, wẹ sẹ wẹ gha winna. Ya tie wẹ ban, ya tie wẹ ban. Wẹ si ẹgiatọ, ẹbọ ne uwẹ tie na, wẹ sẹ wẹ gha winna ni. U ma wẹ emwi rhọkpa. Vbe ọ ka sunu 4 years ago, u ka vbe fi unu gie Obaseki na, ovbi ẹre na vbe ladian. Ovbi ẹre na da rre ovbi oghian wẹ ya fẹfẹ, ọ na da rre ovbi oghian wẹ. Ẹ i na ladian, Albert ma ru emwi rhọkpa. I na wẹ ne ọ la rre o. Gbegbegbegbegbegbe, vbene imẹ wẹ ne uwẹ sẹ. E wẹ wẹ ibiẹka na, iran, ebo iran gha gba agbọn guọ. Wẹ na kpa nian, u na wa zẹ gualọ ukho vbe ẹki, ẹki oli a ma miẹn. Ẹghẹ ne imẹ na do miẹn, ẹghẹ ne I na do miẹn wẹ fan. U ke do wẹ emwi odia ne I na da rhovbiọ, uyinmwẹ dan ne u guẹ ni. Ọbo, ikhuẹki ne ọ fi mwẹ ẹki oli a, ya gha tie wẹ ghe emwi ne gualọ, ghe emwi ne gualọ, iran wa kobẹ da sẹ emwa na na. Ọ do vbiẹ ọkoko, ọ wẹ okpia ọkpa na tie Prophet Atiti. Iran zẹ sẹ kua vbe egbe, iran zẹ sẹ kua vbe egbe. Uwẹ wẹ ọbo ne uwẹ ya mu rre na sẹtin zẹ sẹ kua vbe egbe, uwẹ ne Albert ghẹ, ne Albert gha du uwẹ yi, uwẹ fi unu gie ra, uwẹ rhovbiẹ ra. Emwa ne ọ ye uwẹ zẹ ra, akobẹ khian, enọ bu rhovbiẹ Albert kẹrẹ da dee. Albert ma ko, ọ ma mu ẹbọ rre ne ọ do mu gbe iran. Obaseki, Albert ya zẹ ra. Godwin Obaseki ne ọ gha sẹ governor of Edo State, Albert ya zẹ ra. Wẹ ghi rhovbiẹ ra nian, uwẹ egbe te yin egbe yin ra. Uwẹ te ọ khian kpa na, egbe kan. Ovbi ẹre ghi do gu uwẹ guan nian. Wẹ na ya rhulẹ mu ẹbọ. Albert a vbe ya mu ẹbọ ivbi uwẹ, ne uwẹ biẹ biakọn ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ vbe tie ẹbọ ne Albert wo. Ọ vbene uwẹ ghi mu ẹbọ rre na nian, wẹ fi unu gie governor show vba nian, agbọn ya bẹghe ẹre. Ọ sẹ ọkpọ ne ọ ma ta ọnrẹn igbinna muẹn. Vbene ohan igbinna ma mu wẹ na kobẹ wẹ na mu ẹbọ rre. Ohan igbinna ma mu governor Obaseki vberriọ vbo, uwa vbe sẹ do na pick wẹ vbo ne u do te emwi ne egbe ya yin yan vbo. A wẹ akobẹ, Godwin Obaseki ne ọ gha sẹ oghian ọba, oghian ọzọlua, oghian enikaro, oghian izide, oghian Siluko Road, oghian Ọvbotubu. Ẹre uwa khian gha ta vbe ẹghẹ nii. I ma do yọ na mu erhẹn ba o, I ma do yọ na mu erhẹn ba. I wẹ ne dada ọghẹ rhie ẹwaẹn vbe uwẹ ke sua khian ru emwi, na ghe emwi ru. Emwa ne ọ bu sẹtin wẹ rre ban nian wẹ te do deba Albert. I do fi ẹe werriẹ, I do change the table, I ma do change the table. I do analyze the matter. Ne dada ọghẹ ghe both side ọghẹ, ke ne ọ na get it wrong. A kia ru emwi, a ghe emwi ivbi Ẹdo. A mwẹ wa ya mwẹ wan. A ye square ya mwẹ wan. U ke mu ẹbọ gbe ọmwa. Wẹ vbe ghe emwi ne uwẹ ta na na gu, ne emwi ne uwẹ ta na na do rhovbiẹ uwẹ, wẹ ka obọ ya ho ẹre ghe. Rẹn gu uwẹ guan na, iwẹ vẹ ladian vbe ẹvbo ebo akobẹ khian, iran rhovbiẹ ọe, ikhuo ọba vẹ ladian, iran rhovbiẹ ọe, avbe ashawo vẹ ladian, iran rhovbiẹ ọe. But wẹ fi unu gie ra, wẹ te gbe ghi yin ra, ukia ikẹ ne ọ kpa na. Wẹ ọ band emwi ya khian nian. Ẹghẹ ne erha na ma band emwi, wẹ wẹ comedy ne wẹ ru nian. Ẹ i ra band emwi wẹ na do wẹ comedy wẹ a fi unu gie ra, wẹ te gbe ghi yọn. Wẹ wu wẹ lu, wẹ rẹn ọbo nian. Wẹ na iso wa, erha Albert ne Godwin Obaseki. Ne ọ vbe ode government. Ọ na dugbe yi wa khuẹ nian, a wẹ Obaseki oghian ọba o, oghian Uselu o, oghian Edakẹn o, oghian Siluko Road o, oghian Ọvbotubu o. Akobẹ khian. Uko evba vbe sẹ owa. Cause ugbe na dẹghe ẹrhu ọmwa ro. Emwi mẹ bẹghe, ẹrhu lẹ do ta na nian. Emwi mẹ bẹghe, Ẹre do tama wẹ na ko beghi iran. Emwi ne imẹ dẹghe, ẹ mẹ rre do ta. U ke sẹ owa, wa tie ọbo ni werriegbe. Do ru khọ wẹ ka dẹ. Because emwi ne ọ khian sunu nọ, uwẹ khian viẹ, uwẹ khian mu obọ ni ladian. Uwẹ khian mu obọ ni ladian. Gie ma Obaseki ọba, ọbo ne ọ tie ẹbọ ni. Emwi mẹ bẹghe nọ, idẹghẹ ni. So ena wẹ ne I rhulẹ do ta. E solution you set made nian, u ke sẹ owa, do ma kpa vbe ẹvbo ebo. Tie ọbo wẹ ne ọ mu gba wẹ ladian, wẹ ne ọ la. Wẹ ne ọ do ru khọ ka dẹ, ya tie ẹbọ, wẹ ne ọ dẹ mila, 500,000 naira sẹrriọ ẹbọ. Wẹ ne ọ dẹ mila ne ọ sẹrriọ ẹbọ, cause emwi ne imẹ dẹghe vbe odaro. Ivbi Ẹdo ne ọ mwẹ mwẹ ne ọ vuọn social media, ivbi Ẹdo sẹ wẹ ne ọ mwẹ mwẹ, avbe ọdọyọn, avbe ọlalughe. Avbe ne ọvbokhan fi owẹ yo, ne ọ wa mu ọvbokhan dia do si palọ. Ọ na fi ọmọmọ ghe odukhunmwu, odukhunmwu, ọ na fi ọmọmọ ghe odukhunmwu. Efet na ye obọ mu ivie kuẹ, ọvbokhan na ye obọ mu ekia. They will not teach you, iran sẹtin ta ẹmwata ne ọ rre ọma wẹ. Mẹ ne ọ sẹtin ta ẹmwata ne ọ rre ọma agbọn, ẹmwata da tama uwa. Na danmwẹ ọbo, na danmwẹ ọbo. Na Akobẹ ghi ta vbo, ne ọ na wu egbe yin governor vbo, ne ọ na wu kie ẹkẹ ne governor ọkpa vbo. Wẹ tie uwẹ nene wẹ egbe gha yin Albert ọbo. Wẹ ne ọ khian vbe owa. Ke uwẹ ke ọbo ni, ke uwẹ ke ọbo, ke uwẹ ke vbe a tie ẹre. Ke uwẹ ke ọ wẹ isi ẹgiatọ na, egbe khian yin uwa obọ Obaseki. Egbe khian yin uwa obọ Obaseki. Wa rherhe sẹrriọ ẹbọ na nian. Wa rherhe mu, do ughọ wa ya tie ẹbọ na. Ẹ ju wa ma Obaseki o, vbene u gele ta ni wẹ egbe yọn, wọn. Wẹ na mu ẹbọ ladian na, irẹn na wo to ovbi irẹn egbe na ni irẹn. Uwẹ rre ovbi irẹn, ovbi ẹre na do gbinna nẹ. Ọ must khakha ne ovbi ẹre, I wẹ ne I khama uwa ne ivbi Ẹdo. Ọ must khakha ne ivbi ẹre. Ne uwa wa khuẹ vbe suẹn o, oghian ọba o, oghian Uselu o, Godwin ne ọ gha sẹ Obaseki, oghian ọba o, Godwin ne ọ gha sẹ Obaseki, oghian Uselu o. Ẹ na wẹ ne I do, ọbo ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa, ẹ na wẹ ne I ka do fi ya mwẹ ne uwa nẹ o, I fi ya ne uwa nẹ ivbi Ẹdo. Iwa mwẹ, iya mwẹ, ọ wa ua. Wa bẹghe vbene ọ ya wa ua ọrian. Ọ ma mu aro, ọ ma mu aro, ọ wa ua o, ighẹ ọ wa ua. Open ballot rọ o, open ballot. Wa ghe emwi ru ivbi Ẹdo. Wa ghe emwi ru. Vbene I ta na nian, ekokhẹ ne ọ bun o, ọ ma tota ne ọ rhie ẹwaẹn vbe uwẹ ẹre, ne ọ ya ru emwi. Ọ ma tota ne ọ rhie ya, e presenters ne ọ rrọọ na nian. Vbe mẹ de guan nian, iran ma te gbe ẹmwẹ iran na platform, iran ma ru ẹghẹ, iran do san ladian ba na wẹ iran ta ẹsẹ. Mẹ ọ rhie ẹwaẹn ne iran ya, mẹ ọ fi iran ya werriẹ, Messiah of Facebook. Unchangeable, ne ọ fi emwa werriẹ. I vbe do fi uwa werriẹ ne uwẹ na nian. Akhua wa rre, wa vbe contribution vbe life wa, I vbe contribution vbe life wa, I vbe dia wa. I mẹ dia wa. Na danmwẹ ọbo. Wẹ fi unu gie Obaseki, ovbi ẹre Albert Ọbazẹ. Uwẹ te gbe ghi yan ọba ndemwi ya khian. Ukia ghi kẹ nọkpa, and ukia gele kẹ nọkpa. Uwẹ te gbe yan. Ovbi ẹre ladian ne ọ do gu wẹ guan. Ivbi uwẹ ne uwẹ vbe biẹ biakọn, vbene Obaseki vbe biẹ Albert biakọn. Ivbi uwẹ na vbe san ladian, iran vbe rre ovbi Albert. Wẹ tobọ uwẹ ladian, Obaseki ma ladian do rre ovbi uwẹ nian o. Ọ ma rre do nọ wẹ, u sẹ egbe yan, u sẹ egbe yan, Akobeghian, u sẹ egbe yan, Akobeghian, u sẹ egbe yan. Ọ ma rre do nọ wẹ nian o. Wẹ wa mu gberra egbe, Wa mu gberra gbe, mu gberra gbe. Wẹ ọ ya wẹ mwẹ o. Uwẹ ke a ke nọ Godwin Obaseki kpa egbe yọẹn. Ovbi ẹre na do reply wẹ nian. Ivbi ẹre ne ọ bun mu ẹbọ gbe oghian ọba ti mu gbe Obaseki vbe odọ nian. Ivbi uwẹ ne ọ bun, Akobeghian, ne ọ bun mu ẹbọ gbe Obaseki mu gbe oghian ọba ti vbe odọ ni nian. A wẹ ọ wẹ mwẹ. Uwẹ egbe yin governor Obaseki ne ọ gha sẹ, uki a ke nọkpa. Ovbi Albert na ladian na do gu wẹ guan. Ivbi uwẹ na vbe ladian, iran do gu Albert guan. Wẹ tobọ uwẹ na vbe ladian, u na rhie aga, u na tota, u na gu Albert guan. E governor ne uwẹ wẹ egbe yọn. Wẹ vbe uki a ke nọkpa na nian, ọ ma i ladian nian o, wẹ na kpa na ya mu ẹbọ. Vbene uwẹ ya mu ẹbọ na nian, Albert na ghi tie Excellency ne ọ gha sẹ. One man come dey curse you o. He say na 3 months he comot wey he come wey he wan go o. Say body dey pepper you o. Na him go talk to am o, papa o. As he go talk to am, papa, he carry him children wey dey for Europe, dem come dey curse Albert. Dem even dey curse you, papa. He carry him children wey dey for Europe. He himself come sit down, he come curse. Akobeghian sef, he come curse Papa Albert, he curse Mama Albert. Now, he come go carry ojuju. Papa, see wetin dey happen. Na one man wey dey talk to you, na I go talk to. He pack him children wey dey Europe. Akobeghian, miẹn nọ wọta na. Ma bẹ vbene Obaseki ye, vbene Albert tie godfather, ọ wẹ Obaseki ne ọ gha sẹ godfather ghi yin. Erriọ eso tie wẹ godfather vbe social media na. Gbe wẹ do fi unu gie godfather ọghe Albert nẹ. Wẹ 3 months ọre ke nọ kẹ nọkpa. Egbe yọn na, ọ band emwi ya khian. Ẹghẹ ne ọ na ma band emwi, wẹ rre do wẹ video a. Let us be sincere, Edo people. Wẹ rre do wẹ video a. No. Ọ band emwi wẹ na fi ukpẹ giẹ. U na vbe rhu ovbi ọ na wẹ te egbe yọn. Ovbi ẹre na ladian. Ne ọ tie wẹ godfather mwẹ, Obaseki. Vbene uwẹ vbe mwẹ god children ne ọ ladian vbe ẹvbo ebo ne ọ vbe tie ẹbọ ne Albert na. Ovbi ẹre na ladian na do gu wẹ guan. Gbe tobọ uwẹ na rhie aga tota na do rre ovbi ẹre, u na kpa na rrie ọghe ọbo nian. Ọbo na. Ọbo wẹ ke sẹ owa ọbo na. Uwẹ a rhie ladian ne Obaseki, ẹmwẹ a ta hẹ. Ọbo na gbe sẹ 3 months vbe eghan. Ẹghẹ ne ivbi Ẹdo gha ladian, iran da tie Obaseki o, oghian Uselu o, oghian Owotubu o, oghian Dakẹn o, oghian Uselu market o, oghian Ẹvbosan o, oghian Ẹgbọ o, ẹghẹ iran khian do a tie vbe ẹghẹ nii. Ke ne amẹ lala ẹvin ebo, ima do a dia ima agbọn, ma do wa owa, ma wa owa, u ke a ru emwi, u ghe emwi ru. A gheghe vbe mu ẹbọ ne u da wa mwẹ ya mu ẹbọ, ọ ne u da rẹn ọghe ẹbọ. Wẹ ọ wẹ emwi Akobeghian. I na ladian na do rinmwian Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Wa i tie ẹbọ na Akobẹ o, wa i tie ẹbọ na Akobẹ o. Wa vbe khama iran ne iran i tie ẹbọ na Albert o. Wa wẹ ne I ru ne ima ru. Ẹ i mwẹ ọmwa, ẹ i mwẹ ne ọmwa ta. Ọmwa ma ye school, wẹ, wa i mwẹ ne ọ ta. Ọ si na ya ye uwa egbe. Olighi vbe oyanmwa ne uwa si na nian. Wẹ ne ọ wia a ye Ẹdo. E governor ne uwẹ fi unu gie, rẹn ma ọghe ọbo. Wẹ emwi ne I ya sẹ ọdie uwa ne uwa ya na so kẹrẹga, de emwi ne I ya sẹ ọdie uwa. Ovbi ẹre gha ya talọ ma ẹvbo. De wẹ khian kha, u ma wẹ emwi rhọkpa o. U ma wẹ emwi rhọkpa o. Wa ghe mwẹ ghe Obaseki o. I ma wẹ emwi rhọkpa o. Ghe mwẹ ghe Obaseki o. I ma rre do rre ovbi ọ. I ma rre do rre ovbi Obaseki. I ma rre do rre ovbi Albert. I do clear the vision. I do clear the vision ma wa sẹ. Vbene ọ ya sunu, I do clear ma wa. So, jẹ vbe ọtẹn mwẹ, Akobeghian, ọse mwẹ, ude ne I khian bu uwẹ re, I ma ni kpe ẹbọ na fo. Wẹ wa tie ọbo na, do ru khọ, a ka dẹ vbe kile olia. Wẹ ne ọ rhie aduwawa. Ọ sẹ aduwawa ra dẹ mila, ọ mu gie ọbo ni, ne a ya sẹ ne irẹn na. Because igho, u mwẹ igho ne uwa zẹ kua, ẹ na wẹ ne igho wẹ wa zẹ kua, nian ne I khama ne uwa ya zẹ kua ẹre. Ne ọ ra dẹ mila. Ọ dẹ mila ni, ne ọ ya sẹ ne ẹbọ na, vbe vberriọ. Emwi ne I dẹghe, ọ wa ua rẹn, ọ wa ua. Ọ wa owa. Emwi iran ne ọ so vbe social media na, emwi iran ta, oghian Oselu, oghian Ọba, oghian Edaikẹ, oghian ẹvbo Otubu, oghian Edaikẹ iran ta sẹ. Avbe iwẹ ne ọ tie ẹbọ na, avbe iwẹ, wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. Ọ kene uwa lurhu ota na, wa khama avbe iwẹ ni ya fẹfẹfẹ. Es, wa da vberriọ, erriọ biẹ iran na nẹ. I wrong nẹ, I wrong nẹ. Prophet Atiti do guan nẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Vbene Prophet Atiti analyze video na vbe ẹdẹnẹrẹ na, vbene ọ analyze video na, a bẹghe ẹmwata ne ọ rrọọ nẹ. U stop iran, ne ọ gualọ unu a sẹ nẹ ẹbọ hẹ. Ẹghẹ ne Obaseki na ma bande, ọ ka ghele bande, u ma rre do ru comedy. Deghẹ uwẹ gha ru comedy ni, after wẹ bande nẹ, u khian vbe ta, wẹ egbe yan Obaseki, u kie aro kẹ ne ọ kpa, uwẹ rre ovbi Obaseki ni. Ovbi ẹre ne ọ ya zẹ godfather. Ovbi ẹre ne ọ ya zẹ godfather, but Obaseki ọ na ladian, ọ na do obstruct wẹ. Don't say that to my governor. Don't say that to my father. The same if you were on social media, zẹ vbene iran vbe tama back na nian. Don't talk to our father, Akobeghian. Don't talk to our father, Akobeghian. Vice versa nọ. But obu wẹ na ladian na. Wẹ na do tie ẹbọ, wẹ na do tie ẹbọ ne erha Bati vbe iya Bati, oghian. Wẹ to wẹ na ladian, u na mu obo. E governor ne uwẹ wẹ egbe yan vbe Nigeria vbo. Wẹ wu kie aro kẹ ne ọ kpa vbo. Ọ ma reply wẹ. Ovbi ẹre ọ do reply wẹ. Ivbi uwẹ vbe reply Albert, ivbi uwẹ ne uwẹ ya zẹ ọgbọn vbe ẹvbo ebo, iran vbe reply Albert kẹrẹda dee. Vbe ọ sẹ ọghe ọbo rre na nian? Vbene uwẹ na wẹ governor wẹ gu guan wẹ egbe yan. Iran ru emwi ọvbehe, ọbo ne uwẹ a rhie iran ta tobọ. Uwẹ a rhie ọbo ne iran ta tobọ. Iwinna ka wa do a tama uwa nẹ nian, avbe bloggers, avbe presenter, ne uwa zabọ rhulẹ la ẹmwata na. Ne uwa gua ko bẹ gui, vbe ọ gu ya mu ọbo rre. Ivba kha, ẹmwata do ta, I ta nẹ, ẹmwata vbe gbe mwẹ. Wa na wu ne uwa vbe tie mwẹ o. Ne I do wọlọ iran ye obọ Akobeghian rre o. Ne I do wọlọ Akobeghian ye obọ iran rre. Wa sẹtin vbe tie mwẹ o. Ta ghi vẹ, a ghi ta, a wa sẹtin ta, ighe na, wa rhie mẹ na khin. I do wọlọ iran ye, I do wọlọ Akobeghian ye obọ iran rre. I do wọlọ iran. I do wọlọ iran ye Akobeghian obọ rre. Wa tie mwẹ baba na, before 1 week, wa bẹghe the lights. 2000 euro, wa bẹghe the light, wẹ a wọlọ, wẹ a wọlọ Akobeghian obọ iran, ya wọlọ ẹvbo obọ iran, ma vbe iran du ọre, vbe iran ta ojẹwe. Ọ ma ye school, illiterate, but me, ọ ghi mẹ ọ ye wọ, ọ ghi bun. Mẹ ya viọ vbe ya ladian vbe ototọ bed, kene viọ vbe ya lẹ iwe fun. Ne iran ya guọghọ iran, I da viọ ladian, wa da bẹghe, wa da bẹghe kene otọ na vbe. Wa da bẹghe kene otọ na vbe. I te wẹ video favor. Ẹ te fi iran nẹ. 2000 euro. Wẹ goro wẹ rhie gẹ, bolo de tu wa rhie gi mẹ. Mẹ ma accept emwi ya nẹ kene ọ dia de nian. Iran wẹ ọbo white iran o. Ọbo white iran o nian. Ẹ te iran o. So, na wẹ do rhie solution wẹ ye, wa gui ovbi Ẹdo, wa wẹ te mu ẹre ba, ma mu ẹre ba o. Vbene ẹmwẹ ye, erriọ ya kalọ ẹna. Ẹghẹ ne ẹdẹ ne I na lele emwa ne ọ gbe mu obọ, ẹmwẹ a na sunu, I kalọ vbene ọ khẹke ne ọ ye. Ẹmwẹ a na sunu, I kalọ vbene ọ khẹke ne ọ ya ye. But ẹghẹ na I do kalọ vbene ọ khẹke ne ọ ye. Vbene imẹ ya kalọ ẹna nian, ọ de wa wa vbiẹ do. Obo, obo, uwa mu egbe uwẹ fi ẹmwẹ. Obo wẹ mu egbe uwẹ fi ẹmwẹ. Uwa mu egbe uwẹ fi ẹmwẹ. Albert kẹkan elo, e governor ma ladian. Akobẹ gha sẹ wa pick ẹre. Ọbo na rhie ye obọ. So next one make na fo na do sẹ ẹghẹ vberriọ. Wa rere tie mwẹ o, wa rhie igho mwẹ gu mwẹ 2000 euro. Ne I do wa dọlọ ye ẹmwẹ na. Wa khama obọ ne ọ sẹ rẹn ẹbọ. Cause uwẹ a must rhie ọbo ni na Albert wa, Albert a sẹ owa. Uwẹ a sẹ owa, ọbo ni khian ladian, ọbo ne ọ tie ẹbọ na na. Ne ọ suẹn ne Albert yọ na. Albert khian ye police pick wẹ. Igbe governor do họn. Igbe governor do họn vbe ẹghẹ ne governor do evolve. A ma rẹn ne ọ ye vberriọ. Every day, ma ni vbiẹ Ẹdo a ya khọn vbe social media, vbe do wa kua vbe suẹn gbo, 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 wa rere sẹ, wa tie mwẹ 2000 euro, ne I rre wa dọlọ yọ, u ke a rrie owa. U ke a rrie owa. Wa wa sẹ owa ya gua wẹ rhie ako bẹghe iran. Iwinna ka do ta ẹre, Atiti vbe prophesy ye otọ nẹ, wa rẹn wẹ I ta ẹmwẹ ne ọ de fua. Wa rẹn wẹ I gha ta ẹmwẹ de fua. Erha I ta ẹsẹ o, ne inu mwẹ na do mu mwẹ fẹfẹ. Ẹhẹn. Wa khian zẹ kpẹ o.